Wel, bore da i chi gyd. Mae'n dda bod yma i gyd addoli ein harglwydd Iesu Grist. Mae'n dda, mae'n fraint cael rhan i'r gair gyda chi gyd, a felly diolch yn fawr am y gwahoddiad. Na i weddio cyn dechrau. Nefol dad, diolch hwn i ti am dy bresenoldeb. Arglwydd gofennwn i ti ein harwain ni nawr. Arwain ni i wrando ar dy air, i wrando ar beth sydd gen ti ar ein cyfer ni. Dangos i ni dy ffordd di, mwyn i ni allu dy glodfori di gyda'n bywyd ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Felly, mae Iesu Grist yn rannu yma 3 stori. Storiau syml iawn, ond storiau sydd yn dangos i ni acwedd y Cristion go iawn, a diwedd yr un sydd yn Cristion a'r un sydd ddim yn Cristion. Chi'n gwybod, mae llawer o bobl yn defnyddio y diwylliant Cristnogol fel petai. Maen nhw yn mynd i capel efallai, ni'n gallu mynd i capel i eglwys, ni'n gallu bod yn aelodau llawn mewn capel neu eglwys, ni'n gallu dilyn egwyddorion Cristnogol, trio byw yn y ffordd cywir trwy ddilyn egwyddorion moesol Cristnogol, dilyn reolau Cristnogol. Ond mae Iesu Grist yma yn dangos rhywbeth da ni wir angen i fod yn wir Cristnogion. Mae'n rhannu 3 stori syml iawn, ond yn y 3 stori yma ni'n gweld y cyfan. Yn cyntaf mae'n rhannu 2 stori sydd yn syml iawn ac yn debyg iawn ei gilydd, stori'r trysor cudd ac yna stori'r perl gwerthfawr. Mae'n dweud yn y stori cyntaf, stori'r trysor cudd. Mae teyrnasiad yr un nefol fel trysor wedi cuddio mewn ca. Dyma rhywun yn ei ffeindio ac yn ei cuddio eto. Wedyn mynd yn llawen a gwerthu popeth oedd ganddo mwyn gallu brenu'r ca hwnnw. Felly dyma'r acwedd dylem ni cael hefyd fel Cristnogion. Mae'r person yma yn ffeindio trysor mewn ca neu mewn maes. Mae'n cuddio'r trysor eto yn yr un lle, yn yr un ca. Mae'n mynd ac yn gwerthu'r gwbl oedd ganddo mwyn gallu cael y trysor yma. Brenu'r ca lle mae'r trysor mwyn cael y trysor yma. Mae Iesu Grist fel trysor cudd. Ni ddim yn gallu gweld bob amser mor werthfawr yw Iesu Grist. Mae Iesu Grist fel trysor cudd. Pan da ni'n deall mor werthfawr mae ef, da ni am ei cael ef. Mae'r person sy'n ffeindio'r trysor yn ei cuddio eto yn y ca cyn gentedd a phosib, mwyn i neb arall ei ddwyn oddi wrtho. Mae'r gelyn yn gallu dwyn y trysor fel yn dameg yr heiwr, chi'n gofio? Felly mae'r person yma yn neud yn siŵr ei bod yn cael y trysor yma. Dwi ddim am colli'r trysor o gwbl. Mae'n cuddio'r trysor eto yn yr un lle. Wedyn mae'n mynd ac yn gwerthu bob beth mwyn brenu'r ca hwnnw i cael y trysor. Fel hyn mae'r un sy'n cwrdd ag Iesu Grist. Bydd yn gwerthu bob beth arall i'w cael ef. Nid rhywbeth ar y melon bydd Iesu, ond y beth ganolog yn mywyd y Cristion. Felly na'r stori cyntaf, syml iawn, a wedyn yr ail stori, stori'r perl gwerthfawr. Debyg iawn i'r un cyntaf, mae'n dweud, mae deyrnasiad yr un nefol hefyd yn debyg i fasnachwr yn casglu perlau gwerthfawr. Ar ôl dod o hyd un perl arbennig o werthfawr, mae'n mynd i ffwrdd ac yn gwerthu'r gwbl sydd ganddo mwyn gallu brenu'r un perl hwnnw.
Chi'n gwybod, ni gyd yn gasglu bethau. Mae bethau gwerthfawr i ni gyd. Naill ai bethau, neu bobl, neu anifeiliaid, neu beth bynnag. Ond ni gyd yn gasglu ac yn gwerthfawrogi bethau neu bobl. Mae'r person yma yn gasglwr berlau. Mae'n fasnachwr sy'n gasglu berlau gwerthfawr. Felly siŵr o fod mae ganddo gasgliad mawr o berlau gwerthfawr. Berlau o bob math efallai. Chi'n gwybod mae bob math o berlau, gwahanol lliwiau o berlau i gael. Llwyd, gwyn, pinc, gwyrdd, bob math o liwiau. Maen nhw'n rhyfedd iawn, maen nhw'n bert iawn, hardd iawn, a maen nhw'n naturiol. Does neb yn ei gwaith arnyn nhw, maen nhw jyst yn cael eu creu gan y natur, gan Dduw. Felly maen nhw yn rhywbeth rhyfeddol. A mae pobl yn rhyfeddu gyda perlau, a mae'r dyn yma wedi bod yn gasglu berlau, mae'n fasnachwr yn gasglu berlau gwerthfawr, ac efallai mae ganddo hefyd rai perlau mae wedi etifeddu. Felly maen nhw'n gwerthfawr achos maen nhw'n rhan o hanes eu teulu. Siŵr o fod mae bob math o perlau ganddo, gasgliad hyfryd o perlau. Rai mae'n gwerthfawrogi ac mae am gadw, a rai mae am werthu er mwyn cael arian i fyw. Mae wedi arbenigo mewn perlau. Ond mae'n dod o hyd i un perl arbennig o werthfawr. Un gwahanol i'r lleill. Chi'n gwybod, dwi ddim yn arbenigwr mewn perlau. Sgen I ddim llawer o syniad. Dim ond 2 waith yn fy mywyd brennais I perlau. Un waith, un perl bach, un go iawn, I cyn athrawes fi yn yr Andes, yn Ysgol Gymraeg yr Andes, I Mary Green. Chi'n nabod Mary Green, siŵr o fod. Tro arall, wrth gwrs, I fenwraig Elined. Eto, un bach, achos maen nhw'n drud iawn, sgen I ddim llawer o arian. Ond mae'n bert iawn, a mae hi'n gwisgo y perl yn aml iawn. Ond mae yna rai perlau sydd yn drud ofnadwy. Mae rai bach yn drud, ond mae yna rai arbennig sydd yn drud iawn. A dwi wedi gwneud ymchwil ar y we, a wedi dod o hyd I perl, maen nhw'n nabod fel y perl mwyaf gwerthfawr, yr un dryda yn y byd. Perl Mary Tudor. Oedd y perl yma yn berthyn i'r frenhines Mary Tudor, merch Catrin o Aragon a Henry Rwythfed, y Tuduriaid, chi'n gwybod, yn disgyneddion o Cymro, o Sir Benfro, a'r Cymro na o Sir Benfro yn disgynydd o un o Ynys Môn. A roedd ganddi hi perl arbennig o werthfawr. Dwi'n meddwl mae'r perl yma'n dod o dde Affrica. Mae'n eitha mawr. A dyma'r perl yma yn cael ei drosglwyddo siŵr o fod yn y teulu frenhinol, a wedyn mae'n cael ei gwerthu rhyw ffordd. A canrifoedd ar ôl I Mary Tudor cael y perl yma, Mary Weidlyd, chi'n gwybod, maen nhw'n galw hi hefyd, oedd hi'n ferch I Catrin o Aragon, felly oedd hi'n Catholig, a I thad yn newid crefydd yn Lloegr I fod yn eglwys annibennol o'r eglwys Catholig, a wedyn mae ferch Mary Tudor, pan mae hi'n dod i'r orsedd, mae'n newid yn ôl y crefydd i'r crefydd Catholig. A wedyn mae Elisabeth yr un cyntaf, Elisabeth y cyntaf yn dod, a mae'n newid yn ôl y crefydd, a mae'n rhoi diwinyddiaeth mwy Protestanaidd i'r eglwys. Ond oedd y bobl yn nabod Mary Tudor fel Mary Weidlyd achos oedd hi'n lladd y Protestanwyr. Felly dyna pam yr enw na, Bloody Mary.
Felly, roedd y perl yma wedi cael ei werthu yn y diwedd, a canrifoedd ar ôl ni, dyma Elizabeth Taylor, yr actores enwog, yn brenu'r perl yma. Ar ryw ffordd, ar ôl blynyddoedd, mae'r perl yn cael ei werthu eto, falle ar ôl marwolaeth Elizabeth Taylor, mewn ocsiwn. A dyma rhywun yn talu dros 10 miliwn o punnoedd am y perl yma. Chi'n gallu dychmygu faint fasech chi'n gallu gwneud gyda 10 miliwn o punnoedd? Wel, oedd y perl yma yn werth mwy na hynny. Gallwch chi brynu sawl blasti, sawl car drud iawn, a cadw arian, digonedd o arian i fyw weddill eich bywyd a bywydau falle eich plant a'ch wirion. Mae'n swm enfawr. Wel, meddyliwch bod y masnachwr yma yn dod o hyd perl fel yr un yma. Neu yn fwy gwerthfawr hyd yn oed na'r un yma. Wrth gwrs bydd yn gwerthu'r gwbl sydd ganddo. Y rai sydd â hanes yn y teulu, y rai arbennig mae wedi ffeindio, bydd yn gwerthu'r gwbl i gael y perl arbennig o werthfawr. Does dim pwynt cadw'r lleill. Mae'r un yma yn werth llawer mwy na'r casgliad cyfan. Felly y perl gwerthfawr yw Duw ei hun. Iesu Grist a'i teyrnas. Byddwn ni'n cwrdd ag Iesu a'i dderbyn yn frenin ar ein bywyd ni, yn arglwydd a gwaredwr i ni. Yna, da ni'n rhoi blaenoriaeth i'w teyrnas ac yn gwneud fel mae Iesu yn dweud yn y ddameg hon. Dydy'r ddameg ddim yn dweud bod y masnachwr yn gwerthu rai perlau sydd ganddo sydd ddim yn gwerthfawr ac yn anbrennu'r perl arbennig o werthfawr mae wedi ffeindio. Chi'n gwybod weithiau, ni'n ffeindio rhywbeth a ni'n licio a ni'n gwerthu rai bethau sydd ddim mor werthfawr i ni mwyn cael y beth yna ni'n licio. Falle ni'n gwerthu bethau a'i law mwyn cael y beth arall, ond dyw'r person yma ddim yn gwerthu bethau sydd yn diwerth yn ei olwg. Mae'n gwerthu'r gwbl sydd ganddo mwyn cael y perl gwerthfawr. Fel na mae teyrnasiad yr unefol. Os ni wir eisiau dod i mewn i'w teyrnas, mae'n rhaid i ni fod fel y masnachwr yma. Rhoi blaenoriaeth i'r perl gwerthfawr. I Iesu Grist a'i teyrnas. Rhoi blaenoriaeth iddo ef a'i teyrnas. Felly mae'r masnachwr yma yn gwerthu'r perlau eraill i gyd sydd ganddo. Nid gwerthu bethau diwerth, ond perlau, ei perlau, i gael yr un gorau un. Nawr te, beth yw ein perlau ni heddiw? Beth yw ein diwiau ni? Ein blaenoriaethau ni? Beth yw'r bethau yna ni'n gwerthfawrogi llawer? Ein casgliad ni o perlau. Falle i rai bobl bydd iechyd yn perl. Dwi'n cofio bod yn surgery yn Nant Caredig yn diweddar, o'n i wedi cael ffliw trwm iawn, a es i weld y doctor. Oedd e fel Covid, dwi'n yn siŵr beth oedd e. A dyma rhywun yn gweld fi, rhywun o Llanddarog, ac yn gweld fi yn wan iawn yna, ac yn dweud wrtha i, o iechyd yw'r cyfan. A nes i ddim ateb dim byd. Oedd hi'n disgwyl i mi ateb, iechyd yw'r cyfan. Na, nid iechyd yw'r cyfan i fi. Falle i rai, iechyd yw'r cyfan, y perl gwerthfawr. Byw mwy yn y byd yma. I rai eraill, arian, cyfri banc,
cadw arian mwyn byw'n saff ac mewn rhyw fath o heddwch dynol, gwaith, swydd sydd yn rhoi statws i'r person, enw da yn y cymdeithas, teulu, o'r teulu cyntaf, y teulu sydd yn cyntaf, mae rai yn dweud. Ffrindiau, person, gwraig, gŵr, plant, wirion, tŷ, lle. Beth yw ein perlau ni? Beth yw'r bethau ni'n gwerthfawrogi llawer? Ydy Iesu yn perl i ni? Ydy Iesu yn un perl i ni neu y perl gwerthfawr i ni? Mwyn bod yn Cristion, mwyn bod yn rhan o teyrnas Duw, mae'n rhaid i Iesu bod y perl gwerthfawr i ni. Mae'r emyn enwog yn dweud, ceisiwch yn gyntaf teyrnas ein Duw a'i cyfiawnder ef, a'r bethau hyn yn ychwaneg roer i chwi. Halleluia, halleluia. Mae hyn yn dod o Mathew 6:33, a Iesu sy'n dweud hyn. Ceisiwch yn gyntaf teyrnas ein Duw a'i cyfiawnder ef. Mae'n rhaid i Iesu fod yn perl, y perl gwerthfawr i ni. A'i cyfiawnder ef, mae'n diddorol sut mae'n dweud hyn. Ceisiwch yn gyntaf teyrnas ein Duw a'i cyfiawnder ef, nid cyfiawnder dynol, fel da ni'n dehongli'r cyfiawnder. Ond cyfiawnder Duw. Mae'n amhosib i ni bod yn cyfiawn fel Duw. Mae'n amhosib i ni fod yn sanctaidd yn ein nerth ein hunain. Mae'n amhosib i ni ddilyn y reolau i gyd trwy ymdrech dynol. A dyna pam anfonodd Duw ei unig anedig fab, mwyn i ni allu wisgo ei cyfiawnder ef. Chi'n gwybod mae ffarm yn Llandarog gyda fy nheulu yn Hyfraith, a mae Alun, gŵr Joanna'n gweithio na, a fy nhad yn Hyfraith, a mae defaid gyda nhw, a weithiau mae rai o'r ŵyn yn golli ei mam, a rai o'r defaid yn golli ei hwyn. Felly maen nhw'n gwneud rhywbeth diddorol iawn. Y rai sydd wedi marw, wedi gadael dafad ar ôl, a rai sydd yn byw heb fam angen mam nawr i fyw. Felly maen nhw'n blingo yr oen sydd wedi marw, maen nhw'n tenu'r croen, a wedyn gyda'r croen yna maen nhw'n gwisgo yr oen sy'n byw, mwyn i'r ddafad sy'n fyw derbyn yr oen yma fel ei hoen ei hunan. Bydd y ddafad yma byth yn derbyn oen sydd ddim yn berthyn iddi hi. Wrth iddi hi wynto yr oen, bydd hi'n gwrthod oen sydd ddim yn berthyn iddi hi. Ond os mae hi'n wynto ogla ei hoen ei hunan, bydd hi'n derbyn yr oen yma. Fel na daeth Iesu Crist, yr oen difau, oen Duw, i farw drostom ni, marw ar groes Calfaria, oherwydd ni'n methu byw yn cyfiawn fel Duw, fel Iesu. Roiodd ei fywyd drostom ni, ac atcefododd y trydydd dydd, ysgynodd i'r nefoedd, ac anfonodd ei ysbryd glân i'n gwisgo ni, fel yr oen yma sy'n cael gwisgo croen yr oen arall. I'n gwisgo ni a'i cyfiawnder ef, mwyn i'r tad sydd yn y nefoedd, tad sydd yn sanctaidd, bydd Duw sydd yn sanctaidd, byth yn derbyn rhywun sydd ddim yn sanctaidd. Mwyn iddo ef gweld ei fab sanctaidd ynom ni,
a'n derbyn ni fel ei plant. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef. Trwy credu, da ni'n gallu gwisgo Iesu Grist. Ei cyfiawnder, derbyn Iesu fel ein harglwydd a'n gwaredwr, un reoli ni ac un hachub ni, un cysgodi ni o dan cysgod ei dad. Wrth i ni geisio Duw a'i deyrnas a'i cyfiawnder yn cyntaf, bydd Duw yn rhoi pob beth arall da ni angen i ni. Wedyn mae'r ail bennill yn dweud, nid ar fara yn unig bydd byw dyn, ond ar bob ryw air ddaw o enau Duw ei hun. Halleluia, halleluia. Felly, da ni ddim yn gallu byw ar bara materol. Mae'r bara materol yn digon i gadw ni'n fyw ar y ddeiar yma am cyfnod. Mae'n rhaid i ni cael y bara sy'n dod o'r nefoedd, mwyn cael bywyd tragwyddol, mwyn cael dod i mewn i deyrnas Duw. Mae Iesu yma yn y tri stori yn dangos yn glir y ffordd i ni. Mae'n dweud yn y stori olaf, bydd rai bobl yn mynd i mewn i'r deyrnas a phobl eraill yn mynd i uffern. Lle bydden nhw'n cael eu gosbi yn tragywydd. Nid diflannu, ond cael ei gosbi. Dyna'i beth mae Iesu'n dweud tro ar ôl tro. Gosb tragwyddol. Mae yna rai sy'n dweud, gwell beidio siarad am uffern. Does dim eisiau rhoi ofon i bobl. Wel, mae Iesu'n siarad am uffern. Mae'n rybuddio bobl achos mae'n caru bobl. Dwi ddim eisiau treulio gweddill fe'n rhagwyddoldeb mewn uffern, mewn gosb tragwyddol. Beth yw uffern? Lle heb Dduw. Felly heb Dduw, mae hynny'n golygu heb cariad, heb heddwch, heb cyfiawnder, heb olau. Lle gweithaf, does neb eisiau mynd yna. Felly, os da ni ddim yn rhoi blaenoriaeth i Iesu Grist a'i deyrnas, ni yn mynd i treulio tragwyddoldeb heb Dduw. Nid ar fara yn unig bydd byw dyn, ond ar bob ryw air ddaw o enau Duw ei hun. Mae'n gallu swnio'n galed. Ond mae eiriau ef yn rhoi bywyd. Chi'n gofio Iesu yn siarad yn Ioan 6? Os da chi ddim yn bwyta gnawd mab edyn ac yn efed ei waed, byddwch chi ddim yn cael rhan gyda Duw yn ei deyrnas. A dyma rai o'i ddisgyblion hyd yn oed yn clywed ac yn dweud, mae eiriau yn rhy galed. Pwy sy'n mynd i'w ddilyn ef? A dyma Iesu yn sylweddoli beth maen nhw'n dweud. Ac yn dweud wrth nhw'n blaen, mae fy ngeiriau i yn rhoi bywyd. Mae'n swnio'n caled, ond mae fy ngeiriau i yn rhoi bywyd. Felly, os da ni am cael bywyd, mae'n rhaid i ni wrando ar eiriau Iesu. Nid jyst eistedd yn mecaneddol a dilyn traddodiad diwylliant capelaidd. Mae'n rhaid i ni wrando ar beth mae Iesu yn dweud trwy ei air, a fel hyn byddwn ni yn cael bywyd, wrth credu ei eiriau a derbyn beth mae yn ei ddweud. Byddwn ni ddim yn cael ein hachub am fod yn aelodau mewn capel, cofiwch. Ni'n cael ein hachub wrth credu yn Iesu Grist. Nid credu yn arwynebol, jyst credu mewn Iesu hanesyddol. Dwi'n credu yn Iesu. Credu ei eiriau i gyd. Mae hynny'n golygu credu'r Hen Testament a'r Testament Newydd. Mae Iesu yn dweud yn glir, os da chi ddim yn credu Moses, byddwch chi ddim yn credu beth dwi'n dweud chwaith. Achos amdana i ysgrifennodd Moses.
Mae'n hollol anghywir dweud, dwi'n credu yn y Testament Newydd, ond dwi ddim yn credu yn yr Hen Testament. Mae'r person sy'n dweud hyn ddim yn darllen y Testament Newydd. Nid ar faren unig bydd byw dyn, ond ar bob ryw air ddaw o enau Duw ei hun. Falle chi'n meddwl, pwy sy'n mynd i cael ei hachu felly? Mae'n anodd iawn. Mae'n rhaid rhoi blaenoriaeth yn gyfan gwbl i Iesu ei teyrnas. Wel, mae'r ateb yn y bennill olaf. Oedd yr ail bennill yn dod o Mathew 4:4, a'r bennill olaf yn dod o Mathew 7:1-10. Gofennwch ag fe roddir i chwi. Ceisiwch ag fe cewch. Curwch ag fe agorir i chwi. Halleluia. Halleluia. Mor hyfryd. Yn rhad ac am ddim. Be sy'n digwydd os dwi'n mynd i weld ffrind a dwi'n sefyll wrth ei ddrws yn ei cartref a dwi ddim yn curo'r drws, dwi ddim yn nogio o gwbl, dwi ddim yn canu'r cloch, dwi jyst yn sefyll yna. Be sy'n mynd i ddigwydd? Dwedwch wrth ei, dim byd. Os dwi ddim yn agor ei ceg a gweddio, a gofyn i'r arglwydd roi ffydd i fi credu, gofyn i'r arglwydd helpu fi ddeall i credu, helpu fi i roi blaenoriaeth i Iesu a'i teyrnas, bydd hynny byth yn digwydd. Dydy eistedd yma ddim yn achosi dim byd os dwi ddim yn ymarfer y ffydd. Mae'n rhaid i mi giro mwyn i'r drws gael ei agor. Falle chi'n meddwl, mae Cristnogaeth yn marw mas. Celwydd yw hyn. Mae dros 2 biliwn o Cristnogion yn y byd, a mae'n tyfu yn cyflym iawn yn Affrica, yn Asia, yn America, yn De America. Y symudiad fwyaf sydd yn y byd yw Cristnogaeth. Mae neges yr Efengil yn neud senwyr. Na'r unig ffordd i ni gael ein hachub. Does dim ffordd arall. Chi'n gwybod mae yna ystadegauth sydd yn dweud bod 3/4 y byd yn credu yn rhyw fath o ddiw. 3/4 y byd. Ydy'r 3/4 yna i gyd yn dwp? Dim ond 1/4 sydd yn clyfar yn y byd yma. A ran fwyaf yn dewis credu yn Iesu. Ond wrth gwrs, nid jyst credu, nid jyst bod yn rhan o crefydd Gristnogol yw e, ond rhoi blaenoriaeth i Iesu. Bydd llawer yn dweud arglwydd ar y dydd olaf. Ond ni buon ni'n proffwydo ar dy ran di. A bydd yr arglwydd yn dweud, ewch o fan hyn, dwi ddim yn eich nabod chi. Nid jyst ymarfer diwylliant Gristnogol yw e, ond rhoi blaenoriaeth i'w teyrnas ef yn fy mywyd. Marc 8:36. Beth ydy'r pwynt o gael bob beth sydd gan y byd i'w cynnig a cholli'r enaid? Mewn uffern, tragwyddol. Beth yw'r pwynt o gael bob beth, y berla i gyd, sydd gan y byd i'w cynnig a cholli'r enaid? Bregethwr arall sydd yn bregethu'r Efengil. Os dwi ddim yn gwrando ar beth mae Iesu yn dweud, dwi ddim yn mynd i cael bywyd. Mae fe'n geiriau i, medda Iesu, yn rhoi bywyd. Beth ydy'r pwynt o gael bob beth sydd gan y byd i'w cynnig a cholli'r enaid? Os da ni am gadw ein berlau ni, byddwn ni'n golli'r berl gwerthfawr. Ac yna'r stori olaf i orffen, stori'r rwyd.
Mae'r stori olaf yn dangos diwedd daith bob un, y rai sydd yn Cristnogion go iawn a'r rai sydd ddim. Chi'n gwybod, os ni eisiau bod yn pobl, os ni ddim yn siarad am uffern o gwbl. Falle i cadw ceflog fi fel gweinidog, sydd ddim yn uchel iawn beth bynnag, ond i cadw ffrindiau, i cadw swydd, i cadw statws. Meddai Iesu, unwaith eto, mae teyrnasiad yr un nefol yn debyg i rwyd sy'n cael ei gollwng i'r llyn, a phob math o bysgod yn cael ei dal ynddi. Mae'r bysgodwyr yn llusgo'r rwyd lawn i'r lan. Wedyn mae'r bysgod da yn cael ei gadw a'i storio, ond y bysgod diwerth yn cael ei taflu i ffwrdd. Dyna fydd yn digwydd pan daw diwedd y byd. Bydd yr angelion yn dod i gasglu'r bobl drwg o blith y bobl wnaeth beth sy'n iawn. Pwy yw'r bobl sydd wedi wneud beth sy'n iawn? Y rai sydd wedi gwisgo cyfiawnder Iesu Grist. Credu yn ei eiriau a dilyn ei cyfarwyddiadau i gael bywyd. Bydd yr angelion yn dod i gasglu'r bobl drwg o blith y bobl wnaeth beth sy'n iawn ac yn ei daflu nhw i'r ffwrnau stân, lle fydd bobl yn wylo'n chwerw ac mewn ardaith. Falle mae digonedd o amser gyda ni i fynd i'r capel eto. Falle ni'n meddwl hyn, mae digon o amser gyda fi i wneud penderfyniad. Ond da ni ddim yn gwybod pryd da ni'n gadael. Falle fori, falle heddiw ni'n gadael. Pwy sy'n gwybod pryd da ni'n gadael? Dwi ddim eisiau bod yn plith y bysgod diwerth. Dwi eisiau bod yn rhan o'i teyrnas. A heddiw yw'r diwrnod i wisgo cyfiawnder Iesu Grist. Os dwi'n gwisgo i cyfiawnder, byddai'n treulio tragwyddoldeb gyda Duw. Fel arall, byddai i mewn tragwyddoldeb heb Dduw. Felly, i rai sy'n credu, mae eiriau yn fywyd. I rai sydd ddim yn credu, mae eiriau yn rhybydd. Ni wedi cael ein rhybuddio. Ydych chi wedi deall hyn i gyd? Ydych chi wedi deall yn yr acen Patagonaidd? Ydych chi wedi deall hyn i gyd? Gofynnodd Iesu. Ydyn, medden nhw. A gobeithio bod ni hefyd yn deall ac yn gwneud penderfyniad i roi blaenoriaeth. Dyw e ddim yn digon gyda fod yn efengelaidd hyd yn oed, cofiwch. Dwi'n dod o teulu efengelaidd. Gor-wyr i efengelwyr. Mae'n rhaid i ni roi blaenoriaeth iddo ef a'i teyrnas. Felly i orffen, dwi eisiau chi ddarllen gyda fi os ti'n gallu dosbarthu'r papur, os weli ti'n da, Helen. Dwi'n mynd i ddarllen a dwi eisiau chi ddilyn gyda fi'r darlleniad yn dawel yn eich meddwl, jyst dilenwch yn dawel wrth i mi ddarllen yn uchel. Chi'n arfer gorffen tua chwarter awr yn hwyr na, felly mae'n iawn. Dwi wedi cyfieithu y darn cyntaf yna o'r Sbaeneg. Chi'n gwybod, mae'r llyfrau Martin Lloyd-Jones yn cael ei gyfieithu i'r Sbaeneg. Mae llawer o'i lyfrau yn cael ei werthu yn De America. Felly, o'r Sbaeneg nes i cyfieithu'r darn yma, beth mae Dr. Martin Lloyd-Jones yn dweud.
Diolch yn fawr, Elen. Ydy pawb wedi cael copi? Iawn. Felly na i ddarllen yn uchel a dilynwch gyda fi yn dawel yn eich meddwl os welwch yn dda. Mae Dr Martin Lloyd-Jones yn dweud, am yr hyn y mae dyn yn byw amdano, am yr hyn y mae'n fodlon roi ei amser, ei egni, ei arian, yr hyn sydd yn ei ysgogi a'i gyffroi, dyna yw ei ddiw. Dyna yw ei berl. Be sydd yn ein hysgogi ni a'n gyffroi ni o ddydd i ddydd? I beth a ni'n rhoi ein holl amser a'n harian, ein hegni ni? I'r arglwydd Iesu a'i deyrnas? Neu i bethau eraill? Teulu, gwaith, arian, iechyd? Am yr hyn y mae dyn yn byw amdano, am yr hyn y mae'n fodlon roi ei amser, ei egni, ei arian, yr hyn sydd yn ei ysgogi a'i gyffroi, dyna yw ei ddiw. Mae Iesu Grist yn hanol bywyd y Gristion. Dyw'r Gristion go iawn ddim jyst yn credu'n arwynebol yn modolaeth Duw a Iesu Grist. Mae'n cydnabod Iesu Grist fel ei arglwydd a gwaredwr llythrennol. Mae'n byw i Iesu Grist a'i deyrnas. Mae'n rhoi ei holl amser, ei arian, ei fywyd i'r arglwydd Iesu a'i deyrnas. Mae Iesu Grist yn ddiw ar ei fywyd neu bywyd. Mae credu yn Iesu Grist yn golygu mwy na jyst gwybod amdano a'i fodolaeth. Mae'n golygu credu o'r galon ac o'r herwydd, credu ei eiriau a sylweddoli bod bywyd yn ddynt. Mae'r un sy'n credu go iawn yn dymuno i gael ef yn ei galon, yn ei chalon, a i ddilyn gan roi blaenoriaeth iddo ef a gadael bobeth arall. Dyna beth yw Cristion go iawn. Yn unrhyw enwad. Ac i orffen, dwi eisiau chi edrych ar cylchoedd dwi wedi rhoi ar waelod y tudalen. Ar y top, ar y chwith, mae cylch sydd yn dangos agwedd yr un sydd ddim yn credu. Mae beth sydd yn y galon, yn y canol, yw'r blaenoriaeth. Beth sydd yn y galon, yn y canol yw'r blaenoriaeth. Felly beth sydd yn y cylch bach, chi'n gweld yna, yw'r blaenoriaeth mae person yn rhoi yn ei fywyd i beth bynnag. Felly, yn yr un gyntaf, y cylch sydd ar y top, ar y chwith, ni'n gweld agwedd yr un sydd ddim yn credu. Chi'n gweld reit yn y canol, mae'r gair fi. Felly, yr hunan sy'n eistedd ar orsedd ei galon. A wedyn mae bobeth arall o amgylch yr hunan. Teulu, gwaith, bleserau bywyd, addysg, gyrfa, arian. Ond fe ei hun sydd yn eistedd ar orsedd ei galon. Falle fydd y berson ddim yn cydnabod hyn. Bydd yn dweud, o na, teulu sy'n gyntaf, y gwaith sy'n gyntaf, iechyd sy'n gyntaf. Ond mewn gwirionedd, fe ei hunan sy'n reoli ei fywyd. Fe yw brenin ei fywyd. Ar y top, mae cylch sydd yn dangos agwedd yr un crefeddol. Yr un sydd yn dod i'r eglwys, i capel o unrhyw enwad, ond sydd ddim yn Cristion go iawn. Mae'r un crefeddol yn gwneud yr un beth a'r un sydd ddim yn credu. Gydag un gwahaniaeth, mae Duw yn rhan o'r bethau sydd o'i amgylch. Chi'n gweld? Yn y canol, mae'r gair fi eto. Yr hunan sy'n eistedd ar orsedd ei calon. Mae Iesu Grist a'r eglwys yn rhan o'r bethau sydd yn ei fywyd, ond dydy Iesu ddim yn y canol. Mae Iesu a'r eglwys gyda'r bethau eraill i gyd, gyda teulu, addysg, gyrfa, gwaith, bleserau bywyd, arian. Nid Iesu yw brenin y berson yma.
Ac ar waelod y tudalen, y gylch olaf sydd yn dangos agwedd y Cristion go iawn. Mae Cristion yn rhoi Iesu ar orsedd ei galon, gan adael bobeth arall o'i amgylch, yn gynnwys fe ei hun. Chi'n gweld yna, yn y ganol, reit yn y ganol, Iesu Grist. A mae'r gair fi di allan, mae'r hunan o amgylch yr orsedd. Mae Iesu yn eistedd ar orsedd galon y Cristion go iawn. Dyw e ddim yn digon gyda bod yn aelod, gyda cyfrannu, gyda dod yn reolaidd. Mae'n rhaid i ni roi blaenoriaeth i Iesu a'i deyrnas, gan credu bob beth mae Iesu yn dweud. Ie, mae'n anodd, ond mae Iesu ei hun yn dweud, gofennwch ag fe cewch. Curwch ag fe agorir i chwi. Felly drwy weddi mae'r arglwydd yn gallu grefhau ein ffydd ni, roi nerth i ni, a sortio trefen ein calon, mwyn roi y trefen cywir yn ein bywyd ni. Gan roi blaenoriaeth i Iesu a'i deyrnas, a gadael bobeth arall yn ail. Glod yw enw sanctaidd. Amen.